кхета езаш долу хаза иштта ду дела, кхин бахка безаш, кхузахь хила дезаш долу нах бара, амма дукха чӀогӀа хаза а хетар дара уьш гича, кхузахь цхьаьна вай вовшахкхетта. ХӀинца дукха хӀума дийца а дийцина кху чохь, хӀинца сан дела лаьцна, вай президент лаьцна, цундела цхьа жимма доцца дийца хьожур ву со, сайтанан принципехь хӀума а дац, аса дукха а дуьйцур дац хӀума. Дела реза хуьлда шуна, Дала гӀазот къобал дойла церан массеран а. Валлахь, доккха хӀума дуй, именно вай къам, вай хӀинца цхьа коьрта чу бохуш бу вай ша болу и лидерш, хӀинца Шайх Мансур хуьлийла, Джовхар, Яндарбиев Зелимха, кхиберш, кхиберш, шаберш тӀам тӀехь а бу. Именно вай чохь оккупаци йолчу хенахь, иштта поочерёдно тӀам тӀехь дӀа а бевлла, декъал хир ду Дала мукъ лахь. Дала гӀазот къобал дойла церан массеран а. ХӀинца оцу дийнахь, 8-чу мартехь, и 8 март кхаччалц сан деца зӀе яра, кассета язъеш, тӀаьхьарчу хенахь телефон тухуш яцара. Цига Дойкаролехь хилла дуй, тӀаккха гӀазкхийн верси царний, цара дуьйцу верси иштта хилла дац, цунна дехьа кхеттарг пхиъ дӀадерг ю Шинкалиев. Уьш ша под разными углами чу кхетта ю цунна. ТӀаккха сан гергарчу кӀанта тоьхна бохуш долу и верси нийса а ца хуьлу, ши калибр ю, цигахь цхьаъ 9 миллиметров ю, важа 7,62 ю цунна. Иштта гӀазкхаша дерзийна, цхьа пайда боцуш даккха, и хӀума гергарчу стага йийна бохуш. Валлахь, хӀинца суна доккха хӀума хетарг хӀун ду, именно вай тӀом сацийначу хенахь, радикальная сторона алар, хӀинца, к примеру, Шамиль цӀе йоккхуш, Басаев вай къонах ву, Дала гӀазот къобал дойла цунна. ХӀинца Масхадова, Басаева барт а хилла, цара тӀом сацийра. Путине вист а хуьлуш, машаран реза ду, тӀом сацабе аьлла. Именно оцу моментехь и гӀазкхаша гайтина и тешнабехк, цара бина болу тешнабехк, хӀинца йоккха момент ю аьлла вац со. Юха суна ала луург, цара, оцу къонахоша чӀогӀа ларйина вай государственность, вай пачхьалкх, вай пачхьалкхан низам, хӀинца тахана цхьацца къамелаш а до, со дукха чӀогӀа реза а вац оцу къамелашна вовшех, хӀума атта олу вай. Яхьа а яхьий, и тӀе ерлаг, а тӀе юллу вай. И стаг болх беш вуй, важа стаг болх беш вуй бохуш, Дела цхьа жима собаре хила дезара вай, бертахь хила дезара. ТӀаккха и хӀумаш Ӏадда а дитина, и вай государственность, и государственность, и ларъе езаш яра вай массара. ХӀинца доккха хӀума ду-кх, выбораш хилла вай, масийтта паччахь дӀа а ваьлла оцу новкъа тӀехь. ТӀаккха Конституци ю вай, нехан йолу, нехан чул дика а йолуш, гӀазкхаша хьалха а йина цхьа шо, ши шо хьалха йина ма суна. Йо, вот. И Ӏедал ду-кх вай, и государство ала яц со, и ларъе езара вай. Цхьа де догӀур ду, суна ца хетарехь дукха хан ца йисна, хӀинца Россия цхьа гора йогӀу гӀерташ йолуш ю, дуьнен чохь цхьаммо церан пусар деш а дац тахана. Иза вовшах яьлла, южур ю аьлла хета суна, Дала мукъ лахь. Цхьа де догӀур ду, тӀаккха цӀахь берш, уьш лаьттар а бац, царна моьтту шаьш лаьттар ду, но шадерг Делан карахь а ду. Цундела цхьа вовшийн ларам беш, вай диснарш, вай кхузахь дерш, вай кхуза ца баьхкинарш, вай цхьа барт болуш, Хезча, чӀогӀа нийса а хир дара, чӀогӀа дика а хир дара, тӀаккха а байна Дала вайна толам лур а бацара. Ткъа хӀинца и хӀума, и вай барт ца хуьлий, хӀинца дерг хир ду-кх вай тахана, тахана дерг. Барт хила беза вайн. Дела реза шуна, кхоьру шуна массарна. Дала аза къобал дойла сайн массеран. Бийца цӀераш яхар дукха бу уьш, и къонахой. Дела реза хуьлда шуна. Массаьрга а дехар ду. Ваха юьхьӀаьржа вистхилар, массарах дац цо долу дош ала, донти ала, вай кхидолу хӀуманаш ала, дийца вай кхидолу дӀахьош дара, се оцу юкъахь, прениях массаьрга а донти вистхилар шун дош боцуш ду, тӀаккха вай кхузахь донти, докладчик йолуш дон, Ахьмадна, Баьхкинехь ИдегагӀарга, СаралаькӀагӀарга, Шамалата, СулейманагӀарга, докладчик дон, ю шуна, шуна хаийтина аса. ТӀаккха вистхила луучунна, сайн тӀе мега а хилла, дон, хӀун ду, охьа, дон, тӀе мега а, дон, вистхилар, аса массара а, дон, доцца аьлла, дон, вай, хан тӀареш аьлча. Шенаца вистхила луучунна, дон, хьала а тиша вистхила аса дош хилар. Зай дон. Вистхила, дон, тӀе. Яра Хашукаев Сайд-Мухьаммад, шу дон, иза доцца дон, тӀе вистхила. Ассаламу алайкум. Маша догӀуш, накъостий, доттагӀий. Вай воккхачу Ленабекас элира, шу вай тоьлла хетий, вай эшна хетий аьлла, цхьа хӀума билгалдира суна. Курча эвла, лакхачу курча эвла дара моьтту суна иза, хӀинца тӀамера арабевлла, чевнаш хилла. Хазна сан чӀогӀа хьуна, положение дика йоцуш, кӀентий, оцу маьждиг гулъяхь, гулбелла. Иштта, цхьа воккха стаг вара вогӀуш, Ӏазап, хӀа? Тоьллий шу? Тоьллий шу? Боху, иштта цо тӀаккха чӀогӀа цхьа хала чов ловш. Пенах букъ чохь Ӏаш цхьа кӀант вара, цо элира: «Ваша, хьо ле, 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 дӀадоьду, тоьллий тхо?» аьлла. Цундела вай Дала шен мукъалахь цкъа а лур дац, вай маршо, вай бархӀо чекхъяккхалц хьуна. Оцу новкъахь уггара вайна седа санна, цхьана эшаш йолу цӀераш хьуна, оцу цхьана юкъахь гулделла вай цхьана Масхаев Аслан, цуьнца болх бан Ахьмад ма-аллара, и совгӀат суна нисделлера. И цхьана шарахь, шарахь цхьана болх бира ас цуьнца, администраци президента. И муха мур бара аьлча, и дийцина ца валлала, иза Настре, тӀаккха цунна включаткаш йохкуш, цунна дуьйхьа, оцу некъахь, и массо а агӀор нохчийн юкъе, тӀаккха тхуна юкъахь бара дуьйхьа, иштта, и лацалуш нах. Аслан дуьйхьа, аша стен ловзош бу, Аслан, аша стен ловзош бу? Тахана оха дӀабохкуш, дӀахьакху уьш массо а дуьйхьа. Марша нохчий яц. Ца кхеташ шу, ца кхеташ шу. Уьш дӀабахам хала лацара. И вай юкъехь, ховший вай дог кхоссе, ладоьгӀуш, иштта Ӏаш ма бу уьш. Вайн юкъе дог кхоссе, иштта вайн юкъе питана доьлла, и шийла горга бен Ӏаш ма бу уьш. Олий, иштта цхьа даггара йохна. Оцу халкъан везаргий, халкъан лууш дерг чӀогӀа хаьара цунна. ЧӀогӀа тонкий йохна, мягкий сталь санна стаг вара. Дала декъал войла, мягкий сталь яра йохна. Олу йохна, хӀинца уллехь болчара, массара а, Ахьмадна дика дагадогӀу йохна. Ну, дукхачарна кӀеда хетара. Амма цуьнан кӀадалла болатан кӀадалла яра. Шен халкъ везар кӀадалла яра. Шен халкъана дуьйхьа ца оьшуш болу сингаттам баккха ца лаьара цунна. Эрна дуьйхьа бераш цхьа чолхе дуьйхьа цхьа цӀерга а кхиссина, уьш да бу, церан синой, церан наной, массеран церан ойла, гӀазкхаша ма баххара, отец командир вара и дуьйхьа. Цхьана тӀемалочо элира, церан нохчийн баьчча, цӀен баьчча муха хила веза шу, хаьий хьуна, муха хила веза шу? И шен салтех шен дуьйхьа, накъостех дуьйхьа, доббурца дуьйхьа, ша нана берах санна ойла а еш. Царна хаза нехан санна чӀогӀа иштта тӀера а волуш, цӀом хилча уггар хьалха чу а кхоссалуш. Иза тӀом дӀабаьлча, ши кепек цуьнан мах болуш хилла. Оцу тайпана дела, стаг вара иза, шех дела, цхьа дозалла хеташ, цхьа доккхалла хеташ вацара, веза воккхун дела, иссар болу дела, Апти Бисултан мел дайна, везан дела воккхун дела. Тхан дерригачеран хӀун хадахь, оцу къонахе, бехкате хӀума хадийла. Вайна дош деш, Матвей, Матвей, дош ду. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга. Президенташ юкъе Джохар, Яндарбиев, Масхадов, и кхиберш вай дӀабухкина бац. Хьовса, Джохар дӀавуллина ву, хӀунда цунах дерг вай цхьа ца ву аьлча, ну, сама факт вай къамел, шен хаьржина волу президент закон ма-дарра дӀавуллина вац. ДӀавуллинарг вай Гамсахурдиа ву. Законна дерриг дуьнен дӀа а хайтуш, Гуржийн президент. Массарна Дала гӀо къобалдойла. Масхадовах лаьцна, Российский Госдумера председатель комитета закон и законодательства яра, Краченников, цхьа къамел хилла, илла-билла, и дакъа хьадала деза, аш дӀадала деза. Цунах оха ца мегара цхьаккха закон, вай тохара хьоаханур международный, ООН, ОБСЕ, шен йолу система цу юкъе включить йинера. Ну, дош ца хилира цунах. Юха это российский представитель Едер бохуш ву, даже цунна тӀе, цуьнгара, он хӀу дина, ада хьакхетташ, хьадаккхетташ, это по Ингушетии бу, а цу тӀе къахьегира, цу юкъе включить вина, да, Виктор Лукмадой, а уже Рустам вер, ну, ца хилира, цунах дош ца хилира, шуна хьа ца дира. Российский Госдуме далас постановление ю не выдавать. И поэтому пока вайна, пока хӀума хилуш дац, нагахь санна цхьа Делан къинхетам хила цхьа хӀума хилуй, тӀаккха иза де ду вай. А Ельцин, Масхадов хилла долу договор сильнейший, вай дипломатия тола а толуш, вай оцу переговораш хьатӀебохкуш бара, оцу хьогуш бара, вай чӀогӀа йоккха победа яра шуна, вай йоккха успех яра. Ну, цигахь, к сожалению, цхьа хӀума дара. Хилар дерг вай политика ю лелаш, политика юкъе хетар а хила беза, чӀогӀа дерг а хила деза. ХӀунда аьлча вай юкъе, вай муха а далахь а, вай нах бу, вай мотт хьадуьйцуш бу, ну, должен оценить и отдавать, хӀу дер, хӀу дер. Российский Госдуме тӀелецира постановление не принимать на основу этого договора. А и бахьана дерриг иза дара вай юкъе, аьлча гӀазкхашна юкъе леттинарг, цу бахьана вай и толам чекх ца болабелира цигахь. Шуна хаийта аьлла, информация шуна кхаллаш шуна аьлча, и договор тхоьга хьа а деана, юха ас Дала гӀо къобалдойла, Асланна дӀакхойкхира, Аслан хьаяхьа, я дуккха кхара вайна хьабеш болу тешнабехк яхкара. ХӀунда аьлча и договор ратифицировать ца дира шуна, я Госдуме ца дира шуна, я Совет Федерации ца дира шуна, я президентский администрации ца дира шуна, поэтому цуьнгахь сила яцара. Аслана вай цӀа цхьа трагедия хилира Гудермесе. Ваххабисташ, кхузахь берш бохуш, так догӀуш, цигахь цхьа ваьш тухар ца луш, цхьа массайта кӀант декъал ца луш, Дала гечдойла дӀа мел ваханчунна. Оцу моменте гӀазкхаша Асланна аьлла шуна, муьлхха хьоьгахь бу, давай, оха авиаци иргӀотто а йина, дӀахьаькха вай ош, дӀабаьхка вай ош, уже как раз ахча бахана бу ош, шелла Гудермесе. И как раз у нас есть сегодня реальный шанс, смотри, ош бомбить бан, ош хӀаллак бан аьлла, цу тӀе Аслан ца вахара шуна, шуна хаийта шуна информацияш. Аслан вицунах добро ца делира шуна. Аслана шен къоман кӀант а вера, шен къоман хьалха а ваьлла, латта а летира, ма дуьйцу, иштта хьа а ваьлла. А политика юкъе тхан дуккха а хӀуманаш ду дийца. Ну, иза вай шолгӀа волчу час ду, цигахь дийца ду вай. Ну, сама тахана вай президент дӀаволланза ву. Дала гӀо къобалдойла къамел даханчеран. ТӀаккха хӀинца вайга дохьуш Аслан дас вистхилла дош деш, Муртазалиев Мухьаммад, Васул Аслан, бах, Сен дохьуш. ТӀаккха хӀара Ассамблея чеченцев Европы. Да, вистхилла доц, Аслан дас дош вистхилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Маршалла. Тахана кхузахь цхьа Масала, Дала декъал войла, я АллахӀ. Цунна боху, цунна Дела уьш бойзаш шорта нах бу, масала, неформальная обстановка муха бу бохуш, хьадийцаш дукха масалш ду вай. Оцу тхан юьртахь хилла цхьа неформальная обстановка, хьажи масал далун дара ас, хӀунда аьлча суна сайн дина дац, амма юьртахоша дийцина ду. Особенно масал хазахета суна и тхан юьртахь хилла дела. Цунца дага йовхо ю сан. Масала, ас Закуьртара ву сан цӀера, Закуьртахошца чӀогӀа гергарло Джохари дара, тахана цу дина цӀийно цигахь лаьтташ ду, мостагӀашкара а дан, ямартхошкара а дан ду иза. Амма хӀинца лаьтташ да ма ца дерзалур ду вай иза. Юха и марзо иштта Аслане дӀакхаьчна хилла, суна цхьа хӀун бахьана хилла. Иштта цхьана дийнахь цига дуьне ваьлла, Аслана маьждиге шайн ла машина арабевллачул тӀаьхьа уьш дӀавахали, оцу тхан юьртана хьалха лелаш воккха стаг вистхилар боху Аслан. Гилани аьлла элар боху, нагахь ша волчу вогӀуш, шена хьехар дан а шеца дагавала, иштта вогӀуш хилахьара хьо аьлла элар боху Асланца. Воккха стага элар боху, хӀан-хӀа аьлла элар боху Аслан. Вай дайша паччахьна тӀе вогӀуш молла дика ца вуьйцу аьлла элар боху. Амма моллана тӀе вогӀуш волу паччахь дика вуьйцу аьлла элар боху. Хьо хьан вогӀуш хилахь, вай дистхуьлуш хир ду аьлла элар боху. ТӀаккха оцу моментехь цо къобалдина тӀелецар боху иза. Вот иштта меттигехь дог цӀанал хьагойту сан, куралла ца хилар хьагойту цо. И тахана ролик чу а дийца, тахана аш масалш дахка ду, цунна юххера елчара масалш дахка ду, цунна дог цӀана хилар. Суна сайна вовзаш вац, амма тхан воккхачу вешина, воккхачу жимачунна вевзара иза. Цо цунна цӀанал юьйцура, порядочность олура вай оьрсийн маттахь. Иза юьйцура, амма къомана вай иза вай халкъана тӀетовжийна хилар дуьйцура иза. Иза доккха хӀума ду иза тахана, вай тӀе ца тоьуш дерг ду шуна иза. Вай кху аренца 300 000 саг ву вай, и вай тахана цхьана дийнахь арабаьхна гӀазот деш, тахана хаьа бац шуна иза. Герз хийца вай, дашаца до, масала, тӀом кхечу кепа берзина вай. Амма тахана вай лелош дерг, кхузахь вай хиларна, вай халкъана дуьхьа лелаш ду вай. Вай царна тӀетовжийна вай болх ца бой, вай мах бац шуна, церан сий вай лар ца дар ду шуна. Цундела тахана Асланца динарг, Джовхарца, массара лелийнарг дика масал ду вай. Вай гена лелаш ма ца деза, кхечу къоман паччахьаш лелийнарг масалш ма ца деза, вай къонахой ма бу и масалш вайна гайтар. Цундела цу тӀе товжий, и Ӏуналла дай вай, вай къоман. Дала шен дуьхьа дойла, Дела реза хуьлда, мисал, ас цхьа изобилие дира шуна, къинхетам долуш. Баркалла, Дела реза хуьлда. ХӀинца Масхадов, дош аьлла, шу вай депутат хир волуш, дон Исхьакъ Хусайн, дон Хусайн вистхилла. Хусайн, хьоьга ду дош. Ассаламу алейкум, вежарий. Марша догӀу, вежарий. Марша догӀу шу. Тахана вай чӀогӀа вай къоман тӀедеана бархӀалгӀа марха тӀедогӀуш, вай къоман хаьржина паччахь Масхадов дӀакхелхина декъала хилла. Суна Аслан вевзина 94-й год, где-то лето 94-го, Испанехь вевзина ву. ТӀаккха Гихтахь тӀом болчу хенахь цигахь нисвалар нисделла сан, цхьа эпизод йийцалара суна, нахана дукхахболчарна гина, хезна хир яц иза, но цигахь цхьа чӀогӀа показательный, чӀогӀа цуьнан доьналла хиларе, къонахалла хиларе цхьа эпизод яра. Урс-Мартан йолуш, шуна ма хаъара, сехьа долчу хенахь Гихта дӀабоьлхуш, цигахь цхьа машена йохийра. Боеприпасаш йолуш, тӀаккха танкаш уьш хьаеанчу хенахь кхаа агӀор тӀедоьлхуш дара иза воинский часть Гихтахь йолу. ТӀаккха цхьа Ӏуьйранна дукха сатасса хьадогӀучу хенахь и неӀ буй хьалаваьллачу тилвелла, и неӀ нийса а ца берзийна тӀаккха. Урс-Мартан йолу дӀадахар нисделла цигахь, юхадерза Аслан юха а деза вай, делча хан вегира аьлла, вперёд аьлла, дӀагӀаьттира. Юха и машена юхайчул тӀаьхьа поле тӀе дӀакхаьчча, Баина уже заместитель главного, начальника главного штаба по тылу Хаважи бохуш, иза дӀакхелхина цигахь, полковник вара иза, маьждиге, кешнашкахь Урс-Мартан цигахь дӀакхелхина уьш. Дуьххьара цара вийначарех ву иза. ДӀакхелхина, расстрелять вийна ву иза. Юха иза танкаш хьаяьккхина, иза поле тӀе дуьххьара воинский часть дуьхьал дӀахӀиттинчу хенахь, танкисташ, массарна инзаре ма дарий, массарна дуьххьара тӀом барий, массарна дуьххьара даже герз дарий дукхахболчарна. ТӀаккха цхьа вовшийн нохчашна дуьхьал и нохчашца царна тӀом бан чӀогӀа хала дара. ЧӀогӀа и цхьа, муха и цхьа момент дуй, напряжённый, дан деза, чекхдаккха деза волуш, тӀаккха хьо санна хьайн, как бы, бусалба вежарий, дӀа са а, и цхьа момент, психологический момент яц цигахь. Юха танкисташ, боеприпасаш яц, пушкана заклинить йина, Аслан, дӀагӀой вай, дӀадерзий вай. ТӀаккха и аса юьйцуш йолу эпизод, и массарна а хаий, йовзийта дезаш ю иза. Асланигахь цхьа татер тапча яра цхьана. И татер тапча хьа а яьккхина, хьалха а ваьлла, танкаш вихь. Ша къона верг, ша цо боху, шен дӀакхаьчча, ша хӀун эр ду вай боху, и цо кху нах бахьа боху, йодача вай хӀун эр ду боху. Президент, и главнокомандующий, хӀун эр ду вай. ТӀаккха ша къонах верг, шен тӀехь хьавогӀур ву аьлла, и тапча хьа а яьккхина, иштта дӀаволавелла гӀаш, тӀаккха мел ша йолу танкаш иштта дӀайолаелла, иштта толам делара цигахь. Юха и цхьа важа агӀо йийцина, человеческий агӀо, порядочность, иза цхьа момент хьахор дара сан, иза Аслан массо а агӀо сан вевзаш ву, иза ши шо цхьана комнате чохь, президентский дворец чохь, главный штабехь, болх бечу хенахь даима цуьнца, кхучарна хаьа иза, цига главный штабехь хилла сан болх беш. Президентский дворец йолчуьнгахь ша йолу цхьа машенаш ягийнера дуьххьал тӀом болчу хенахь, и служебный машенаш ю. Я 11 долуш январехь президентский дворец чу бомбанаш а тоьхна, юхийна шо тӀехь, шуна гина хир ю суьрташ тӀехь. И хӀара агӀо ю, цу шайга чу харцинера, яккха еза бомба чу тоьхна цара. Цул тӀаьхьа Захара иштта решение принять арадовла деза элира цу чу. Арадовлучу хенахь Аслан хьалхе ара а ваьлла, дӀавахий, тӀаккха со а цигахь кхин а берш эвакуаци ян езаш ма ю, военнопленный, лазийнаш, штабное оборудование, документаш а ду, гӀуллакх бара цигахь. Иштта арадовлучу тӀехь, юха «Юность» кинотеатр чу нисделира тхо цхьа дуьххьал. Юха по Павлову мусору аса вахана цигахь цхьа меттиг леха, второй горбольница, цу чохь штаб, цу чохь ваьлли. Юха цул тӀаьхьа долу цхьа роддом яра цигахь, кхин а лакха цигахь цхьа помещение цигахь более-менее, цу чохь юха цига дехьадевлира тхо. Юха гӀаш лелаш ду, кхин гӀаш лелаш ду. ТӀаккха уже гӀали чу арадевллачул тӀаьхьа цхьа воккха волуш, цхьа УАЗик карийна, мичара карийнера, машена оцу тӀе а хиъна, юха ведар кхаччалц оцу машена тӀе кӀур яй, кӀур туьйш. ХӀинца куза яц ас тӀе. Примерно цунах терери машина. Йо, ас боху, Аслан, делахь, нормально хӀума дац, хьо начальник главного штаба, хьуна тӀаьхьа ша долу, да, как бы, ницкъ буй, хьуна тӀаьхьа бу ответственность, хьуна тӀаьхьа ю. Цхьа машен етташ хӀун дара тӀаьхьа хьо дӀасалела? ХӀун дуьйцу боху ша, машен муха дуьйцу вай, дуьйцуш дон боху, нах шен хӀун эр ду боху. Иштта оцу хӀуманна тӀехь гӀаш лела, даже оцу гӀаш лела, реза вара, Аслан, вай шена, ну, цхьа цӀена лелаш, чекхвала, чекхвала. Йо, кхин аса де, дӀа де дац, цхьа эпизод де, со кхуза гӀийла вуй, кӀеда вуй бохуш, хӀуманна ала, цхьа хӀума ала аса. Аслан, гӀийла ца хиларий, кӀеда ца хиларий, слабый гӀазкхаш, мича слабый ву, гӀазкхаш матта, гӀазкхаш матта ма дерзира. И слабый ца хилара, и цо гайтар, тӀом балале, вай Нохчийчу тӀом балале, шун дайто оппозиция йолчу хенахь, президент волуш, главнокомандующий волуш, Масхадов, начальник главного штаба волуш, Жохар, есть, говорит, приказ, дӀаделла приказ, да, кхочушдора вайн, как то Теркйистехь тӀом бира, Дихтахь тӀом бира, микрорайонехь тӀом бира, Вилора Гантемирова, тӀе Лабазанов, массаьрца тӀом беш, цигахь гайта ма гайтарий ша, чӀогӀа хиларий, дика хиларий. И слабость йоккха юьйцучуьнга вай цунна тӀекхуллуш йолу слабость, вай гӀийла хилар ду иза. И тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, первый дуьхьал баьлла тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, и Жохарс даима олуш ду, Жохар Дудаев, Жохар Дудаев Масхадов вара. Аслан Масхадов вара, юххе дӀа а хӀоьттина, гӀарчӀ, любой гӀуллакх чекхдоккхуш, дина гӀуллакх. Оцу Асланна, и шолгӀа Аслан ца карийра. И вацара цхьа Аслан, вай хьакъ ша верг векъа а велла, дехьа-сехьа а ваьлла, тахана санна иштта даже момент вай дӀадоладелла. Иштта и гӀелуш, гӀелуш вай, шолгӀа тӀом болабелча, нахьа аса Мумади царна, Сайдаев Мумади вевзаш хир ву шуна, Мумади царна оперативное управление вара, парламентера командировать вина оперативное управление вара точно. Цигахь и военный гӀуллакх хуучу нахана хьакъ и дисциплина ца хилча, связь ца хилча, организованность ца хилча, толам ца хуьлий, и гӀовш ца толуш, и адамаш гӀовш ца толуш. И Аслан хаза нехан санна къахьегна тӀом болчу хенахь, сан тӀаьхьа 2004 годехь кассета яийтара цо, сан цӀа волуш, Абдулхалим как раз дӀахӀоттина волчу хенахь. Ша мел чӀогӀа къахьоьгуш ву цхьа а бац. Шу аса цхьана хӀуманна тӀехь просто бехк баьккхина, иштта цхьа, кху чохь дуьйцур дац аса, хӀун ду, аьлча цо боху, хӀума ца хаьа, ша мел чӀогӀа къахьоьгуш ву. Дийнахь 22, 23 километр некъ бо шарахь лаьмнаш. Вай, хан кӀезиг ю шун. Иза вовшахкхетий гӀерташ, и нах вовшахло гӀерташ, цунах цхьа дуьхьало гӀазкхашна, дуьхьало гӀерташ, хазне цунах Ӏехка ша бохуш, иштта и гӀерташ. ХӀинца хан кӀезиг хиларна ас кхидӀа ца дийцар, Дала гӀазот къобалдойла церан, Дала вай массеран барт а бойла. АллахӀ Дала, Дела реза хуьлда. ХӀинца вай, кхуза догӀун вай гурметан да, ас баьхкина, барт-маршо догӀун де, вай гуру, вист лууш церан тхьамда Сулейманов Жамбалат, Жамбалат догӀун де, дош догӀун. Оцу хьан тӀе а вен догӀун, иштта вист лууш догӀун. Вист лууш хьан вон церан дайкъа вара. Ассаламу алейкум. Жамбулат. А? Я вист ву, со Якъуб ю, со вайшимма. Со Асланна иштта кадам беш аьлла ву, цул тӀаьхьа шу деш, Жамбулат вист ву. Аслан аьлла, суна сайна вовзар аьлла доцу аьлла, суна 95-й годе, январе месяце ю иза сайн. Цу хенахь кхайта, мила-мила хууш дацар ма дара, Джовхар мила ву хаьара, телевизор чохь гар дара, хаьара, начальник штаба ву я хаьара цхьа. Значит, боеприпас хӀума оьшуш а вахана. Числа 5-го, 6-го ду января. Цу чохь гича суна чӀогӀа бӀаьрг буьгна со дуй. Со вайн жимса стаг ву, 22 шо ду сан. Набах вата веана ву иза. Цунах иштта вовзар, цунах бӀаьрг буьгур аьлла, Дала декъал войла иза. Дала гӀазот къобалдойла цунна Дала. Вай я барт цхьаъ бойла, Дала. Ша даггара лела, ша даггара лела, хӀокху некъа тӀехь нийса вай чӀагӀ войла. Дала ямартло лелош верг, шалонаш лелош верг, Дала йоӀарш хӀоттавойла, Дала дӀа а воккхавойла, Дала барт цхьаъ бойла вай. ТӀаккха кхин цхьа а цхьа ву, Асланах лаьцна догӀун де, дош ала лууш, вист ца лууш. Аслан Асланах дош ала лууш, Экхард Маас бохуш, вай хаза представитель а, вист ца лууш, Экхард Маас. Дорогие нохчи, я очень-очень счастлив, что я могу с вами вспоминать Аслана Масхадова. Я познакомился с ним в Ингушетии, когда они обновили памятник депортации. Вы помните, это в конце февраля 97-го года. После этого я познакомился с Ахмедом Закаевым, тогда министр культуры и печати в Чечне. И даже у меня была встреча с Асланом в своём кабинете. Я ещё очень хорошо это вспомню, когда у него пока не было такого здания правительства. И когда я туда пошёл к нему в кабинет, на лестнице стояли туфли очень всех людей, которые вокруг него были. Это для меня было очень это чудно. И потом перед дверью сидела его охрана, в душе вот этот, до зубов это вооружённый человек, но он был босиком, он был без туфлей. Это тоже было очень, для меня очень особенно. Я так считаю, что Аслан Масхадов был очень-очень честным вашим вождём, и когда мы слышали о его гибели, это для нас это всё была очень-очень большая трагедия, потому что он был этим человеком, который вообще единственный был, который мог тогда соединить вот это и восстановить Чеченскую Республику Ичкерию, когда, как это европейскую, как светское государство. Там это всё было приготовлено. Я ещё помню план о мире, который я тоже опубликовал в своём это журнале. Ну, к сожалению, не было поддержки тех мирных, мировых, это европейских, это государств, европейских мировых сил, которые тогда все участвовали в выборе Аслана Масхадова. И помните, там были это наблюдатели иностранных, более 300 человек. Всё было под эгидой ОБСЕ, всё было по европейскими законами. А потом уже была война в Югославии и Чечня, это бросили, и всю историю вы потом уже знаете, как Россия всё сделала, ну, что дестабилизировать его это правительство. И с диверсионными актами вы всё, я не хочу повторять вашу историю, вы это всё лучше меня это знаете. Я просто хочу ещё вспоминать, как я вообще упал в эту чеченскую яму, потому что я вообще человек литературы, я уже 40 лет пою песню Окуджавы, делаю переводы, у меня известный литературный салон. Ну, мне тогда, после соединения Германии, вызвали фонд Генриха Бёлля. И там я работал в совете, назывался «Соседство это Европы». И я в этом совете работал 7 лет и организовал в Грузии первые общекавказские конференции после распада империи. И там участвовали все народы, все представители кавказских стран, и также там я тоже видел первую чеченскую делегацию. Там руководитель был Рамзан Гойтемиров, не Гантемиров, Гойтемиров, учёный, очень честный человек. И тогда уже начинала моя работа для Чечни, я его приглашал, и в 96-м году я создал тогда немецкое кавказское общество, которое сперва начинался прав человеком и политикой, культурой, науки и беженцами. А я сейчас уже последние почти 10 лет исключительно занимаюсь это вопросами беженцами, помогаю чеченским беженцам по делу азюлах и по социальной интеграции. И всех, которые здесь, в Берлине, которые тогда у меня были, чтоб в Совете получить, которым я помогал, помогите мне, вы тогда стали членами этой организации, хоть бы оплачивайте свой снос, что я могу свои бумаги и свои принтеры обеспечивать. Но я не хочу об этом говорить. Я хочу возвращаться к Аслану, потому что мы в одном году Первое, что сделал этот товарищ, когда он открыл Кавказское немецкое общество, он женился на грузинке. Это мы на краю. Это мы на краю. Я очень извиняюсь перед вами, что я в эти 25 лет не изучаю чеченский язык. Но я скажу почему. Ваш язык так трудно выражается, что я своим немецким акцентом путал ваш святой язык. Но я очень рад, что я издал сборник с прекрасной поэзией вашего национального поэта Апти Бисултанова. Если вообще в своей жизни что-то хорошее сделал, тогда тот. Я очень рад с вами вспоминать Аслана. Он был очень-очень хорошим человеком, и для меня очень большая честь, что я с ним был знаком. Пока. Массеран марша вогӀийла шу. Эцу боху, хьалаьцна шу истала, Аслан, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала декъал дойла цуьнан, дӀамер болу кӀентий, берочий чу дӀамер даккхалла. Аслан цхьа промежуток йийцира ас, Ахьмад, переговор шен 95-м году Ингушетия. ЦӀа догӀуш дара оцу переговорш. ТӀехула вертолёташ дара, тӀаккха Ачхой-Мартане цо дӀакхаьчча покушение ю тхуна. Ялх машена, юха еш. Цу юкъа яздира адам, царна юкъе со а вара. ТӀаккха цигара арабевлла Черноречье кхечира тхо. Цигара машенаш, кхечу машенаш чу хевшина. Юха покушение, юха а хилира тхуна. Лилхира машенаш, лаздира тхо кху чу, Ахьмад ван, Газгириев Борис ван, дукха хилла хир бу цу юкъе. АтагӀа дӀакхечира тхо тӀаккха. Цкъа дисло дац суна, и дисочта юххе цуьнца къамел деш хила яц, делла, Но тхо правозащитникаш, журналисташ, тхо боху нах бу. ТӀаккха тхо лазийча, цо иштта лиънаш, зудбераш, и дегалонаш, иштта хьажийта аьлла, тхо дӀа-хьа дахийта. Юха со цу неӀарга хьайгича, цхьа иштта лаьтта Ӏахайна веара ас. Цкъа диц ца ло суна, ши кӀулг Ӏадахийтина, йиш ю. Тахана лазбан нахана бина болу тешам бехкина, иштта суна хетарехь, суна гарахь, чӀогӀа йиш йохана вара ас цу хӀуманна. ГӀаддайна вара ас, хӀун дерг дан ца хаьаш. Но хьала а гӀаьттина, тӀеиллина, тхо массаьрга йистхилира ас. Иштта тӀаккха суна вийла вела элира, тахана боевое крещение хилла хьуна, Фатима, аьлла. Иштта лазийна аьлча, сан иштта маре а велла, иштта Дала маршалла дойла хьуна аьлла. Со кху агӀор цунна дикалла, цунна оьздангалла, тахана башараш дийца де Дала мукъ лахь. Тахана дӀа а ца вахара аса, я Нохчийчу вада а ца веда иза. Хаза оьзда дика чекх а вели иза, гӀазоте дӀа а велира, цу везачу Дала гӀазот къобалдойла цунна. ХӀинца дош деш ву Хасиев ву, масала, васала, ледо доц, бисмилла, дош хир ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шу дерриге марша догӀийла. Тахана Асланах лаьцна дуьхьал ала шорта ду, дуьххьал дуьхьал тӀом болчу заманчохь со дуьхьал Ферзули Хьусенца царна дуьхьал вай правительствехь жихӀар волчу заманчохь кабинет министров болх бина ву. Цу хенахь Ахьмад дуьхьал министр культуры назначить веш дуьхьал, со цигахь хилла ву дуьхьал. ТӀаккха Асланах дийца дуьхьал шорта ду дуьхьал. Аслан дуьхьал турпал кӀант вара. Дала декъала волий, Дала гӀазот къобалдойла церан а, массеран а дуьхьал. ТӀаккха дуьхьал цхьа хӀума ала луур дара суна, тахана дуьхьал со воккхавина ца ву, со кхуза веана дуьхьал. Тахана суна ца бойза берш ги суна тахана хӀокху чохь дуьхьал, суна особенно дуьхьал, Ахьмад гина хазахийта дуьхьал, Дала сий дойла Ахьмад дуьхьал, тахана дуьхьал, тхо Австри хьадаьхкина дуьхьал, цхьа 20 стаг ву тхо кхуза хьавеана дуьхьал, цхьаьна хьадаьхкина дуьхьал. Тахана дуьхьал, Ахьмад дуьхьал легитимный ву, ваций боху. Ахьмад легитимный ву дуьхьал, Ахьмад дуьхьал, вай дуьхьал, тӀаьхьа ду Дала мукъ лахь дуьхьал, и некъ дуьхьал дӀабахьа безаш бу Ахьмадца дуьхьал, кхин дӀабахьа дуьхьал, кхузахь гуш дуьхьал вайн стаг вац. Тахана байракх охьа а ца юьллуш дуьхьал, и байракх хьаллаьцна дуьхьал, дӀахьуш ву и Ахьмад. Цунна тӀаьхьа а иттина дуьхьал, цунна гӀоьнча хилла дуьхьал, дӀадахьа дезаш ду-кх вай. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар! Дала аьтто бойла вай массеран. Ма сан дера, хьо, хӀара гӀуллакх дӀахьошна вуй, да? ХӀара гӀуллакх дӀадахьар хьуна тӀе диллина ма дуй, дуй. Ахь Дала баккъалла оцу хьайн программе царна дуй, суна чӀогӀа дера дац тахана вай сан юкъ-юкъара а дуьйцуш, вай цӀераш яхар, вай цунна гулделла дац, вай и дийца гулделла дац, вай тахана, вай дӀакхелхина болу вежарий, церан сий деш, уьш дага а бохкуш, оцу АллахӀ Деле уьш беха вовшахкхетта ду, вай цхьа а тайпана кхин. Вай и шолгӀачу хаттарна дерг вай дуьйцур дуй, дац аьлла, иза оха Ӏилманчаша довзуьйтур ду шуна. Сан чӀогӀа дера ду шуьга, хӀун контроль ян ма. ХӀара цхьа суна чӀогӀа дера доцуш структура кхузахь дерг. Баккъалла а со хьакъехьа, Аслан хьакъехьа иштта вистхилла сан хетар довзуьйтур ю аьлла, Дела реза. Аслан хьакъехьа вистхилла аьлла, дош даьлла дера. ТӀаккха вистхилчунна дага дерг дохьанте, вай и доху къамело хадо а ца луш дохьанте, дӀадайтира юха, дехар а ду дохьанте, низаме дохьанте, хьажа хилар. Ас шуьга массаьрга дӀа а хаийтира, прениях дохьанте, ас хӀуманна дохьанте дош дийца, вай шолгӀа да а хир, ас дохьа дистхир ду аьлла. ТӀаккха массара а дохьанте, дош хаьржина ду дохьанте, доклад динчун хаттарна жоп далур ду. ТӀаккха хӀинца тӀе ас Аслана, цара дохьанте, дош аьлла дохьанте, кхин лууш стаг а вацахь, тӀаккха вай дохьанте кечдина, дохьанте кечйина цхьа обращение ю. ТӀаккха хӀара обращение дохьанте к международным организациям об оказании содействия в выдаче тела Аслана Масхадова его родственникам. И обращение дохьанте вай Дзамбулате ешаш хир ду дохьанте, Дала мукъ лахь вай дохьанте, оха гуламан цӀарах хир ду обращение. Ассаламу алейкум. Резолюция участников Конференции Национальной ассамблеи чеченцев Европы, посвящённой 25-й годовщине начала российской военной агрессии против Чеченской Республики Ичкерия и 15-летию убийства президента ЧРИ Аслана Масхадова. 7 марта 2020 года, Берлин, Германия. К вопросу о невыдаче родственникам тела президента ЧРИ Аслана Масхадова. 15 лет назад, 8 марта 2005 года, по прямому указанию высшего военно-политического руководства России вероломно был убит легитимный, всенародно избранный президент Чеченской Республики Ичкерия Аслан Масхадов. Российские власти до сих пор отказывают в выдаче останков Аслана Масхадова родственникам, ссылаясь на принятый Государственной Думой закон о терроризме. Несмотря на призывы, требования, многочисленные акции правозащитных, общественных и религиозных организаций как в России, так и в Европе, а также просьбы родных, тело убитого президента до сих пор не выдано для погребения по канонам ислама. 27 января 1997 года при содействии миссии Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе, ОБСЕ, и международных наблюдателей из различных стран мира Аслан Масхадов был избран президентом Чеченской Республики Ичкерия, набрав 59,3% голосов избирателей. Сама Россия признала выборы в Чечне, а президент Ельцин направил президенту Масхадову телеграмму с поздравлением. 12 мая 1997 года в Москве президент ЧРИ Аслан Масхадов и президент России Борис Ельцин подписали договор о мире и принципах взаимоотношений между Российской Федерацией и Чеченской Республикой Ичкерия, которым Россия фактически признала право Чечни на самоопределение. И этот документ остаётся важнейшим фактом свободы Чечни и заслугой президента Аслана Масхадова. Чеченский лидер был противником войны и любого насилия, всегда выступал против преступных акций террора, постоянно призывал Россию к прямым мирным переговорам и совместной борьбе с международным терроризмом. Не раз Аслан Масхадов объявлял односторонний мораторий на боевые действия, который всегда соблюдался чеченской стороной. Для чеченского народа Аслан Масхадов стал символом чести и верности Родине, символом воина, стремившегося к миру. Президент ЧРИ погиб как герой, оставив глубокий след в истории освободительной войны чеченского народа в многовековой борьбе против российского колониализма. Жизнь Аслана Масхадова стала ярким примером веры, мужества и чести для всех свободных людей мира. Он навсегда останется в нашей памяти политическим лидером, полным достоинства и благородства, который всегда был убеждён, что неуважение к павшему противнику — удел слабых и циничных людей, лишённых понимания гуманности и достоинства. Мы, участники конференции Национальной ассамблеи чеченцев Европы, руководствуясь гуманными целями и правовыми принципами, призываем людей доброй воли, всех, кто уважает память Аслана Масхадова, оказать содействие в решении вопроса о выдаче России его останков родным, чтобы дать возможность достойно предать земле тело президента Чеченской Республики Ичкерия. 7 марта 2020 года, Берлин, Германия. По обращению. Резолюция, что реза дела, я хӀума тӀетухуш. Со цхьа легитимный президент дуьненна хаа. И легитимность. Абдулла, микрофон тӀе вала вистхилахь, микрофон тӀе вала вистхилахь. Легитимность бохуш долу дош, не дӀадаьлча бахийта, ну, всенародно избранный тӀе, и къоман лидер. И вай цхьа грамм сомнения, вай къоман дайвеш хӀума дац. Иза Ӏийшол, родственникам дитина цхьа, родственникам дитина цхьа, чеченскому народу, родственникам или хьал чеченскому народу для сохранения, или чеченскому народу и родственникам для захоронения. ТӀаккха нийса ду чӀогӀа, Виктор Павлович, кхин цхьаьна вай цига, обращение по резолюции, и духар, надо. Дика, да, оцу резолюци реза дай вай? За кого ещё обращение? За кого? За кого? От участников конференции. Нет, куда, куда? Какие международные организации? Да? Какие международные организации? Да, да, пока. Ну, это всё, доработать. Всем организациям, людям доброй воли. За кого это? Кому это? Описать более конкретно. Да, да, да. Хорошо. Не один будет. Это обязательно надо, значит, вопрос вот и на Госдуме, Госдуме постановление, и поэтому из да, международные организации, международные организации, сколько организаций? Ну, конкретно человек, лицо, вот, который есть, вот, ты, я или он, действительно, что Бундестаг Германии. Просто, как, если это конференция. Да, да. Иштта конкретно, я забыл, Дополнение. Убийство президента Масхадова является актом терроризма не только против самого президента Чечни, но и против всего чеченского народа. Сформулируйте, потом отдашь предложение. Место возьми, сформулируй. Да. Запечатай. Ну, Декъала тӀаккха с учётом динаш поправки, с учётом и резолюции, и реза хилийла вай массеран. Мы это вот все замечания учтём, всё добавим, значит, диктуй. Голосовать. Да, голосовать даёшь? Давай, весь выпуск, кто за? Давай, массара беш, Алхамдулиллах. Против? Воздержавшиеся? Единогласно. Амин. ХӀинца вай хӀун ду, дӀайоьдучу дела вай хӀинца и кхача, шолгӀа сесси, шолгӀа да, вай ду, дӀахьош болчу гулбана, кхузахь ду, болуш болу ду, обсуждение обращения правительства членов Совета старейшин Национальной Ассамблеи чеченцев в Европе. Кхузахь ду, ши Ахьмад Хакудаевич, цунна бер вара, я гулбан бер, цунах дерг ара ду, ну, сан массаьрга а дехар ду. Вай кхузахь ду, гулбан ду, цхьана са хьесо даьккхина дац, цхьана цхьаьна ду, ле даьккхина дац, кхузахь шаьш вист хилла шайн ду, хаза маслаӀате ду, вай ду, цхьа а ши кхочур долуш, оцу хӀуманна тӀехь ду, вай массеран ду, вайла, дог вайла цхьана хӀуманна тӀеэцалча, вист хилла ду, иштта оцу тӀехь ду, дош ду, Дакудаев Ахьмада лур ду. Ахьмад.